ja sidetehnikat ning poiste endi eluolu. Ja Tagala üksus on vist pannud valmis teile ka väikse sellise palakese, kus te saate maitsta kaitseväes söödavat rooga. See on muidugi selline välitingimustes. Nii et tere tulemast teile ja veel kord hea meel, nii palju rahvast siin korraga koos näha.
see on siin sõdur lugu, et mõelda pärast, et millised raamatud siin on. Abai tee, seda Stalini preemia laurea. Jälle, kuulte nõuale. Üllatus, ma olen tarsivägi sodeet. See tagumine müür on juudi kalmistu ja siin siis toimuvad aeg-ajal kaevamised, ka tolmukübeme matused. Huvitav on see, et selle territooriumil tuleb välja ka inimkont. Vana Vene sõjateenika siide pataljoni territooriumil. Vanal Vene tehnikal iga päevakohane silt Igor ja Borja ja DMB, aga aasta ju 98 sobib kokku vene keel, vene tehnika ja Eesti kaitsejõud. Sama masina teisel pool on kirjutatud. Zahtre ja poslju vziona, ei tea kuhu, aasta 98, et homme ma saadan kõik, ütleme parimal juhul kurantile, demibilisatsioon, aasta 98 suvi. Eesti kaitsejõud. Tavaliselt tagala on kindlustatud, aga see tagala on rämpsu täis, et siin tuleks nagu koristustööd teha.